Emwi gha rhiẹnrhiẹn vbe ne agbọn esu ghi gha gua odẹ, ne ọ gha lọ ọmwa re, ne owa ku ne obọ o. Asua gha sua ghi lẹ vbe ne agbọn, ẹ ghi ye ebe kue, Osa ghẹ gie avbe baby ku, a do gha gbe ima rẹn. Eta gbe ima rẹn, ẹmwẹ ama gbe ima rẹn, eta gbe ima rẹn o, a tie a da eno ikpaba wa nọ. Ẹ a gbe ima rẹn. Ikpaba, ikpaba. Ẹ a gbe ima rẹn. Ee, ee, ee. Ẹ a gbe ima rẹn o, ne ọ ma rrọọ. Ikpaba, ikpaba. Ẹ a gbe ima rẹn. Ikpaba wa nọ. Ẹ a gbe ima rẹn. Ee, ee, na kpọ. Ẹ a gbe ima rẹn o, ne ọ ma rrọọ. Emwi gha rhiẹnrhiẹn vbe ne agbọn esu ghi gha gua odẹ, ne ọ gha lọ ọmwa re, eto wa ku yọ ọmwa agbọn o. Asua gha sua ghi lẹ vbe ne agbọn, ẹ ghi ye ebe kue, Osa ghẹ gie avbe baby ku, a do gha gbe ima rẹn. Eta gbe ima rẹn, ẹmwẹ ama gbe ima rẹn, eta gbe ima rẹn o, a tie a da eno ikpaba wa nọ. Ẹ a gbe ima rẹn. Ikpaba, ikpaba. Ẹ a gbe ima rẹn. Ee, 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 ee. Ẹ a gbe ima rẹn o. 246. Hello? Do you take my brother? Ọmọ sẹ. Ọmọ sẹ. Wẹtẹ. Wa mẹ ku wa ga ne wa. Oh, ẹ wa ne wa. Yẹ ko tẹ. Ọmọ, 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 ga su, ga take, ga wẹ fire of the mountain. A khian zọ mwa. Yes. A khian zọ mwa. Emi kpọn ka zẹ. Ne kpẹn zẹ wa ni kẹkẹ sẹ zẹ. Ọmọ ne kpẹn zẹ. Mọ ya Osaro a zẹ uzọ mwa vbe. Dúró. Igunu. Jago wa do baba. Ọni sẹ wa sẹ. Lare egu. Lare dian. Ah. Oh, ezi mẹ na. I tell you, I tell you. Oh, kure, kure. Ọmọ na. Ere ba wo ke se ezi mẹ tule. Mọ wa do ka tokha yọ, tokha yọ, tokha nọ rhiẹnrhiẹn. Tokha nọ rhiẹnrhiẹn nọ kẹ ya vbiẹ. Tohio! Tohio! Ya te ọba wa o. Ọ do de mu ọbo ọkpa, kẹkẹ wọ khan. Wẹ ya rẹn vbene ọbo rhie wẹ. Ọbo na do kọ rhie wẹ, a ko mi du ke a mu ọbo na ya sẹ. Ina ghi le wẹ fo nẹ, ọ na ye obo nẹ. Ọbo ghi zẹ, a na te akhuọnmwẹ dugie, ẹko na suẹn lọgọ ọbo. Ẹ ni mẹ ta na. Ọbo ghi la gie, ọ na sa ghe dia, ọ na sa ghe dia, ọ na sa ghe dia, ọ na sa ghe dia. Wẹ rre evba, ghẹ ne uwa ta ẹre na, mẹ gha ru ẹsọe. Gunnuẹ, te uwẹ ne otokhan nọ nọ ẹwẹ. Bobo lọ ẹsọe na, ẹ ke tokhan na. A ru ẹsọe. Wẹ na wa miẹn wa gbele kpẹgbẹ wẹ wa rrie. Gunnuẹ. Ẹ gu ẹ jẹbọ mẹ vbe. Ya wẹ ne uwa rrie owa ma. Igba. Lo hin ta ni ye wẹ rre. Ọnise. Ọbo na daghe dian, ọ na daghe dian, ọ na daghe dian. Ọ wa họn ẹre uwẹ paran. Ọ gha wa ghe ẹre ufọda fo na wẹ ẹko na hin. Ọ wa gu sẹ rrie. Para o, para o, para. Para o, para o. Ọdọ mẹ ma tie para. Para o, para o, para. Ke na kpa iku na, wẹ ne degbe gbe owa vbe emwa na. Ere oni wa ta sẹsẹ. Wẹ ne a rrie owa. Wa ma gbọn wa ye. Mo vbe rhie ayẹyẹ wọ bọ. Gbe wa mu baba. Ogi, gu ma guan. Wa ghe odi. Hey! Uyi! Uyi! Uyi, Amẹ wa sa gu, ma sa gu, ma sa gu mwẹ. Ne dia gu sun dọlọ ọ de. U ka lu nọ rre evba ni. Amẹ ni lo, u gba kan lu ye egbe na wọ wẹ na. Nọ ma. Igbo gu mwẹ si ni o, wa ba ni gu mwẹ họ, ọ ma vbe wọ mu. Ugie ọmwa ogbe, ọmwa ọta ke wẹ egbe ọkhọe. Ẹ, ọba wa rre, ọba eri ya wo ya, kian wo ya wo ya. Wa sa ga, wa gbọn. Ha? Ovbi wa dọdọ ti wa ju wa, wa yo. Mama do afu. Kúnlẹ̀. Kúnlẹ̀, mo ní, mo ní odo bẹ. Why is that? Why wo ya wo yo? Iyo gbele wa. Wa bẹ bẹ. Ẹ, giẹgiẹ. Wa sẹ na mẹrẹ. Bọwọ nẹ. Sẹ na mẹ sẹ ku. Bughi ya. Ah, u gha na ma. Ku do wa, ọ wa bẹ ma ria wa. Ikpesu ma rua yo wa. Zagha wa gbọn. Ẹ wẹ wo tẹ ẹnẹ kpọn. Kẹgha wo go. Rua. Kọtẹ, my dear. Ẹ bu awẹ mọ. Kọtẹ. Ẹsẹ ni ayi. Esu ghi gha gualọ odẹ, ne ọ gha lọ mwa re, ne ọ wa ku ne obọ o. Asua gha sua ghi lẹ vbe ne agbọn, ẹ ghi ye ebe kue, Osa ghẹ gie aro abe emwi ku. Emwi hia i wa gha tọ. Ozokpigẹ ne ima te dẹ ikpẹn ra, ọ wa khian ikpẹn si na gie ma gie a gba vbe ẹkpẹn. Avbe wẹ kha. Gaya ya, wo do gaya, nọ ka ya. U ghi vbe te mwẹ gberra emwi nẹ ke wẹ ni. Ọ, nọ wa gu. Wọ ya rẹ nọ du nẹ ke. Wa jọ ni kha. Vbene uwẹ na kpa owẹ, u do la wa wa sẹ. Wẹ si ode mẹ, a de mẹ gha da. I de gha ye ne ẹkpẹn nọ vbe mwẹ ni, erha mẹ a wa rrọọ ye. Ha? Ẹnẹkpẹn ma wa sẹ nọ ne evbare. But wẹ wẹ ne ẹkpẹn ẹ ghe ye school. Ha? Ọ gha kpe wẹ evba wẹ na, ẹ ghe ne uwa gbe wẹ ọ fail. Evbare ni nene ẹkpẹn lele nuẹn. Ne ọ yan ẹvbo ne ọ ya lẹ. Okpẹgha, vbene a miẹn wẹ iwinna ẹki mẹ na wa mu wẹ. Vbene a miẹn wẹ ko wa khọ wẹ ye ẹki na ni mẹ do ẹre. Okpẹgha, I do wẹ ni tota, ne ima vbe wẹ a vbe na mu ghe na, ne ima ni tota ye owa ni gha ghẹ. A na miẹn wẹ, ẹghẹ ọkpa nọ, ne u ya gu ẹkẹmwẹ ẹki mẹ na. Ẹ i re mobọ Italian ma understand wẹ. Ẹ wẹ zọ mẹ tae, I wẹ ne u zẹdẹ mẹ a rre kẹkẹ rre, ne u vbe do a yọ ọvbokhan na bọ. Ẹ i mẹ tae ghe. Ne I vbe do a yọ ọvbokhan na bọ. Ẹ, u zẹdẹ mẹ a yọ, wẹ ne ọ na ye sukuru, mẹ mẹ vbe a tie mẹ re. Rhie mẹ tae, wẹ ma understand wẹ. Ẹmwẹ evbare mẹ i sẹ, sokpan I vbe kpe yọ kherhe. Ekpukpu evba mẹ wẹ ne ẹkpẹn ne evbare mẹ nẹ, uwẹ te ya do ẹki mwẹ. Mẹ ma gu yọ ni. Ẹki do ni, ukpe ne ọ wa, ọ wa miẹn vbọ. Rhunmwuda, I te gba igho vbe obọ. Ọ wa ya vbe igho. Ọmọ, ẹdẹ gha ghi vbe akhuẹ, I gha le evbare nuẹn nẹ, u na ghi ye nẹ, I ghi rhie nẹ. Ovbi Job ba nọ khare, ọ wẹ, if I don't use my money take cook for my oga finish, because, ẹhẹn, I ni vbe siga, I na wu yin mu ẹdẹdẹ ma. I ma ẹghẹ ọguẹ ẹtẹ nọ. Uwẹ ghi wa khọsẹ, wa wẹ do rhie. Ayan kọlu kherhe a mu ju sọkpẹn. Uzọla uzọla, I wa nọ wẹ gho. Uzọla uzọla ya bu ẹdẹ ma iran. Uzọla gha ghi gba, uvie ọbọ kua khara. Okpia ojọ kuru osonọ. Wa wẹ do rhie. Ivbi agbọn ne uwa. Ivbi agbọn ne uwa. La wa ne u do rhie igho. Okpia ojọ kuru osonọ. Ya wa nẹ wọn. Baba, ma vbe ma. Ma vbe mẹ ye. Ẹ mọ wẹ, ọse wẹ, Osakue. Ogun mama rre egbe mwa na. Awo, wia, wia wẹ khin. Epa, ogun mama vbe rre egbe mwa. Ẹmwata. Ojo Street mwa mẹ ye Ojo. Ẹmwata. Ẹ, wa mẹ ye sa. Ọmọ, wẹ vbe wa? Ọse, ọse lẹkpẹ wa de baba. Wa, wa ṣe wa. Ma wa wa gba ye school. Ọ wa rhie ori da. Ẹ, a ma rẹ wa ọta. Papa. Wa isẹ. Wa do. Wa do, I ma ye wẹ gie ne ekpọnmwẹ wa rrie, ne ọ ma rre egbe mwa. Ọ rre ban. La wa, wa uye obọ mẹ ọ te rre. Wa, wa uye obọ mẹ, wa, wa gu wa kpolo ọ ke rre. Wa gu wa kpolo. Baba. Wa gu wa si ọre vbọ. Wa na ma. Erriọ nẹ wa ma tọ rre. Wa gu obọ wa kpolo ya ye mọ se. Wa do. Eya fẹfẹ. Wa vbe kpolo ẹvbo asọn na. Wa gbe, wa worry. Wa gia fẹko aro ẹ. Wa gia fẹko aro ẹ. Aizẹ wẹ, a ma rẹn vbene ima fẹko ya lẹ, I ma de ne ọ rrọọ, wẹ ọ ka kpa. Wẹ a, wẹ a khian kpa, wẹ a wẹ ne ọ ye ne I biẹ ka hẹ school, wẹ wa fẹko lẹ fua. Ọ wẹ ne ọ rrọọ, wẹ wa, ọ wẹ wa ne ọ khian gbe ofẹn, ọ hu ofẹn wẹ a gbe. Ọ hu ofẹn wẹ a gbe ofẹn. Wẹ wa lẹ fua. Ọ imẹ ne ọ rrọọ, wẹ sẹ evba ni mẹ. Sa. Kofi, Kofi, Kofi. Kofi, Kofi, Kofi. Kofi, Kofi, Kofi. Ẹ tọ si wa kpa ni. Ẹ o baba, ọ wo fẹ la biebi. Ọ rre ban. Ama wẹ wa kpolẹ, iran kere. U te kpolẹ fẹnẹ, wẹ a rre ban. Ọ baba. Wa zagha vbe agbọn, wa ro owa. I, wẹ wa sẹ din, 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 wẹ wa kpa owa na vbe asọn, wẹ wa kpe ne ovbi mẹ die owa. Wa ye gie uwa khin ẹkun. Ena ra. Wa zagha vbe agbọn, avbe oyi ẹre, ovbi mẹ wa do mu vbe rria ẹre. Wa ro owa. Nẹkpẹn, erha ro owa. Emwi a ta na, irẹn vbe ọ da ruẹ, but ukpọn khẹke ne I tama ruẹ. Sọrọ te ma tọ gun zẹ lẹ mu la, gun ni ra mẹ zi ye. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Eko, wẹ ne iran dee, ne I gha suẹn school dọ. Ọ gha khuẹ na, iran wa mu imọto ya do gu mwẹ, wẹ ne iran rrie Eko. Rrie Eko, ii, mẹ hiẹn gha miẹn egbe nian. Ii, bye bye. Do kpa sẹ mwẹ rae. Ya vbe a rre, ya vbe a rre, a gie uhunmwu rre. U like Eko? Imẹ i yo odẹ na, sokpan ọtẹn mwẹ wẹ ọ ma. Wẹ vbe ma, a vbe a gie uhunmwu gu ẹmọ. Wa kpaga, ihin gha gu ku. Vbe a gu iran, vbe a gu iran gha ku na. Sẹ wẹ khe nian, ma i wẹ a gba vbe a ku. Wọ sa. Ọ sẹ ma. Ma na vbe ọ sa ma. Ọ wẹ iran vbe a khian rre, ọ sẹ ma rre. Ọmọ ọmọ ni wa wẹ gba. Dúró. Ni gu ẹgbẹ. Tai nọ ẹ o. Ne wa wo lare. Mẹ tie wẹ, te wa vbe na ru iruẹ. Oke bata wẹ wo ni. Bọ fian no dẹ, gba rrie school. Ọmọ ya wo ya dọ vbe ru. Miẹn wẹ, miẹn ya din vbe school. Wa wẹ sẹ. Baba, eni kpini gbe wẹ emwi na, ma eva, ma vbe ma, eru, eru, eru. Ọ mẹ rrie vbe olu aba, ọ mẹ rrie. Eni gbe vbe nẹ, eni gbe vbe nẹ. Bunu ẹ. Iwinna ne gbe yo wa na, wa wẹ. Erriọ evba ne ọ dẹ ma gha rrie evba, ma fi miẹn, ma na fian nẹ kpọkpa. Wa rhia, wa ye vbe. Ẹ keke ne wa rrie agbọn, agbọn, agbọn. Zagha. Wa mudia, wa ye. Ọ si na na kpa, na na kpa sọ wẹ. Mi ye mi wo. Sure. Imẹ ghi iran kpa rhie ba ẹre, imẹ si iran rhie ba evba, iran rhie ba ẹre. Iran rhie ba evba. Ẹhẹn. Dẹ, dẹ, iye rhie ba ẹre, rhie ba ẹre. Ẹbẹ na ghi na, ẹbẹ na ghi na. Ọ ma ghi a nẹ wa jọ ku jọ mwẹ gbe. I ghi je mẹ a di ba ẹmwẹ ba. Ẹbẹ na ghi na yi. Ẹ wa yo ghi gu mwẹ nẹ biẹ egbe. Ah! Ẹnẹkpẹ gha yọ rre tama ne ọ dọlọ owa yi, wa ru ukpọn rre evba ne ọ re ya, ne ọ dọlọ owa yi ẹki. Yes, ma. Wa ya mwẹ ni kha. Ya, ẹ o wẹ ye. But who get ọgùn ọdẹ onukpa, ne ọ ya khama ọgùn ọdẹ onukpa, wẹ rẹ ọ, yọrẹ ne ọ dọlọ owa, ẹ na wẹ yes, ma. Ma fẹ ghe ọkọ ma Jesu. Rhunmwuda wẹ ne u tama owẹ ne ọ dọlọ owa yi, ọ na wẹ iyuwa khian ọguọmwadia ne okpia, ọguọmwadia ne okhuo. Ẹ, mo ma vbe ọmọ ma rre ọgbọn nẹ, rhunmwuda wẹ wẹ ọ zẹ ma re ma da. Ẹ, ne ọ wẹ ọ wu nian, u na gie ọguọmwadia ne okpia, ne ọ khama ọguọmwadia ne okhuo wẹ rẹ ọ yọrẹ ne ọ kpolo owa. Ẹ na wẹ, wẹ yere wẹ igho mẹ ne wẹ ke yere wa de igho ma miẹn ke mẹ. Uwu duẹ ki o. Ha? Nene igho ya miẹn nian. Ẹ nu rhie mẹ da ye. Ẹ nu rhie mẹ da ye ọgbọ vbe ayẹn ẹse. Ya ta wẹ na kẹ ẹni ọkpa ẹki, a ta wẹ na ọkpa ẹki. U miẹn miẹn nẹ wẹ ẹki na ni do na, ẹ i ya rhie igho la owa na, ni ya rhie evbare nuẹn. Ni ya tu ukpo yọ wẹ ku, ni ya zighe school ne emọ. A gbọ vbe ayẹn ẹse. Nene igho ni wẹ do, ni wẹ mwẹ na, mẹ i gbe ya, mẹ i Iwu gbe ni winna. Anọ, ọmọ miẹn rre nọ. Iwu gbe ni winna, ne uwẹ na tota iba ẹvbo bẹbẹ ọkpa ne ovbi Osa, ne I wa wẹ ni winna. I wa wẹ ni winna. Iran ya ki kua sha luta ni mẹ ba rẹ. Ahian obẹ wẹ. Ẹnọ vbe rọ ru. Wa wẹ ne ọ mu kọ, mu kẹ ka ka yo to wa. Adehio. Igho nọ wẹ, u rhie mẹ, u rhie mẹ. Ukpogho nọ duẹ ki. Awa ma. Ne ọ gha lọ mwa re, eto wa ku yọ wa gbọ. Asua gha sua ghi lẹ vbe na gbọn, ẹ ghi ye vbe kue. Osa ghẹ gie a wa be ni ku, a ku gha gbe ima rẹn. Eta gbe ima rẹn, mama gbe ima rẹn, eta gbe ima rẹn o. Ibaba wa nọ. Ibaba, ibaba. Baba, wẹ mu ebe na ne owiẹ na. Iyọ nọ, iyọ vbe rrọọ ni wa, na ẹko ya gaga vba. Ọ ba nene school nu wa yo, na ebe, a graduate. A graduate vbe ọsẹ ghẹ. Ẹ ju ma ya ọkpọn na ya. Ẹ baba. Ọna rhie ma wẹ, uyinmwẹ ruẹ ne u yin vbe owa na, ọ rhie ma wẹ ọ mesi ẹre ukhu. Wẹ sẹ baba. Ọmọ ne ọ ka koko ẹre gbele wa khin. Wẹ sẹ baba. Mẹ ne erha, te imẹ vbe mu egbe nian, iran ya zighe school ruẹ, zẹ vbe ọmọ do vbe khin ruẹ. Wẹ sẹ baba. Ghẹ gia miẹn ako viẹ wẹ emwi yan. Ọnii nọ wẹ ne u gu ẹre mu egbe okpia. Ẹ baba, ya gha ru vbene u khare. Ba wẹ rhie mwẹ ye lesson o. I gha wẹ, ne ọ gie evba. Ọmọ diọn okhin mwẹ re. Ọmọ diọn okhin mwẹ re ni. Te ọ khẹke ne ima ru wẹ, o sẹ rrọọ ne ima ru wẹ khian mwẹ ne egbe. Ẹmwẹ bu, ne ọ ni tama ruẹ. Ẹmwẹ ni, a i gie ọmwa mwẹ rẹn, a i vbe gie uwẹ mwẹ rẹn. Ọ ni tama ruẹ na. Ya ru vbene u khare. Ọmọ diọn wẹ khin mẹ re ni. Wẹ ẹgbẹ na, ẹgbẹ mwẹ na. Ọ ye ta wa ikele ẹgbẹ. Emwi ebo ni ọ ni ma ruẹ, emwi ebo ni ma ruẹ ẹgbẹ na. Ọ mwẹ eso, oso ni ọ ni ma ruẹ vbe ọ sẹ mwẹ. Ma ọ tẹ mwẹ, ẹgie ọkpa vbe ruẹ yi. Ya ọkpọn mẹ tẹ. Kẹyẹ ma o. Uwẹ wẹ igho na gi wẹ rrie la. Wala, wala, Awusa ni wala, emi ya. Wẹ. Emi ya wala, emi ya. Uwa miẹn, wa miẹn. Baba, wa na hin. Ke, u ye mo, u do ta wa, eh? U fẹ ya ka 1 month, eh? U do ta wa. Bọ ga yi. Musa, Musa, ya, ya, ya. Wa. Itota, wa. Come, Igwe. Igwe, Igwe, Igwe. Come on, baby. Awa, awa, awa. Bring the money. Mommy, wa sunu. Okay. Wa, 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 wa. Okay. Igwe, Igwe. Ike gbe yu awo baba na, is only 25,000 naira. Bẹ́ẹ̀ ni ọdí. Give me the money. So, wẹ sọ, u wa rriọ. 3,000 ni ọmọ rẹ rẹ, eh? 3,000. Yeah, we try. We try. Ọmọ ya kpa nẹ, kpa nẹ. Ọmọ wa na yan. Ọgbẹn ni rhian sa o. Ọna ni mẹ ni ya o. Mẹ ni yi o. Ẹyẹn rẹ rọ. Oh, esi ẹ gua gua o, baba. Ẹyẹn rẹ rọ. Baba, ya, wosa, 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 na gbe ima. Ije, I wa do ne mi ọmọ mi o. I wa do mi ra ra ni akẹ wa gbọ rẹ. Ije o. Ya mọ mi rẹ gi yọjú ayin mẹ gbe. Baba, wẹ wo sẹ ye ke baba kuan. Tete mo sisi baba, ye gbe ima wa ba, ba mi go. Ọna ẹ na wu. Ghe a gbe vbe wa khia mwẹ. Ne gbe kọ. Hey, brother, brother, wa mu khian na? Bia mu khian na, emwi na rhie igho yi nọ. Yes, sir. Ẹhẹn. I brother koko igho. Ẹhẹn. Brother, ṣé o yere wa fe ghe agreement mẹ ni? Igho ehan wẹ so yi. Ọmọ na kpa ẹdẹdẹ ya ye service mẹ. Ko I na tama wẹ, emwi ne I khian yi igho na o. Ukpo ni a te fo mẹ, ma rẹn ni mẹ a miẹn uhunmwu, ya koko igho ne ọ be emwi na ni khian ya ru emwi ne iran ru. Brother, wa gbẹn agreement mẹ, mẹ ọre da, ọmọ rhọkpa a ya ru igho mẹ na. Brother, but wa da na wa gha mwẹ wẹ na wa gbẹn agreement mẹ vbe so yi. Umwẹ u koko igho ni a vbe zẹ, u zẹ mẹ. Bọlọ wẹ wẹ na. Bọlọ wẹ wẹ na, vbe ivbi na miẹn wẹ na sọn, vbe na kọta nọ te, vbe imiẹn na miẹn wẹ. Brother mẹ. Ẹhẹn. Amen. Wẹ. Wẹ. U wẹ rua o. Boy, ọmọ rhọkpa a ya ru igho mẹ na. Ọmọ rhọkpa a ya ru igho mẹ. Brother, de mo we me a me ya gbe zọ yẹn. Wẹ dẹgbe mu mu ahọ ni. Wẹ ghe ya tata bọ mwẹ na. Ya wa gbu bridge wa ho. I wa bi wọ unu ni kọ. De ni a na gbe zọ yi. Wẹ ya do yọ mẹ service. Do ya yọ mẹ service. Ya yọ mẹ service. Ma bọ la wẹ gbe. Do ya yọ mẹ service. Ẹhẹn, Ikpa dọmọ. Wa koyọ. Ẹhẹn, dọmọ. Dọmọ. Ẹ o, ẹ worry, ejọgo na hin. Ẹ o, problem rọ. Dọmọ, dọmọ sa. Ẹ wẹ te wa vbe kpẹ. Obọ da mwẹ ko. Wa gbe mẹ, ẹ, erriọ yi nian, a ma na fi wẹ rọ rre ladian. Ikpa, okhuo wẹ ni, ọ ma vbe hard. Ẹ wẹ na vbe a fẹfẹ ma. A ma dẹ ye obọ kan wẹ kherhe. Ẹ wo ya kha na. Ọ kẹkẹ ne ọ mu vberriọ, ọ ma mu a, ya kha na. This is my wa mu esi rre o. Iran wa kuọ. A vbe tọ na. Wa ghe the money. Ẹhẹn. Wẹ wẹ 25 wẹ wẹ nọ, ne ma tama. Ẹhẹn. So, ọ na yi sẹtin di 22 rẹ, ọwọ kẹ three. Mẹ wẹ 22 rẹ wa. 22 wa. 22? Ẹ, 23. Wa mẹ na so, wa na wa mẹ na so, mẹ ma riẹn, wa mẹ na so, wa ya ọ feel am, wa. Ọ wẹ ama, u ma do de 3000, okay. Okay. Wa khian gha re. Ẹhẹn, eni wa, wa ne ya gie okina na. Ẹ o. Ẹ wo kha mwẹ. U na yi kpokpo ya gbe obọ. Anini ẹ fo obọ dee. Ighẹ ọ wia ne ọ duẹki. Ọna ya vbe ya gie okina na ni wa. Igho na ma miẹn na. Imẹ ya fi coupon. E coupon ya ya fi coupon ni ọ wa gbe. A ya rẹghẹ. Rhunmwuda ọna ni wa. Wa rre 17, wa rre 5. 17 what? Thousand naira. Out of 22. Rhie ya. Ah, oh, rhie, wa rhie ya nẹ, rhie ya nẹ. But wa yere wẹ, wo khin mẹ. Rhie ya. Inu ma gu ina wẹ rhie. Anyago. Ego mo kha. Wa rhie. Wa rhie ya. Wa ego mo kha wẹ, a mi ego. Out of 22. Rhie ya, nu a khian. Ẹ wẹ zọ, ah. Miẹn. Ẹ wẹ zọ mẹta na. Miẹn o. Epa, mẹ i kua kpe o. Mẹ i kua kpe o. Pastor, do yourself o, Sọjí o. Ẹ jogo you dey o. Ẹ nọ wa, wẹ kere jogo mama chọ. Wẹ do vbe mama. A ga na yu ẹkẹ. Ẹ dọ vbe, I khian ya gbe wẹ ti. Wa ni te wa gi mẹ ya, wa gi mẹ ye kpe. Okay, okay, okay. Ìyẹn mi, ìyẹn mi yẹn o. Wẹ wa sure, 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 sure. Ọmọ kí mi a ya mi wẹ na. Wẹ, wẹ, forget that side. Iye pa mo don for. Wẹ ya mi ohu wẹ. Ọmọ eti, you forget. Ah, ya di go well well. Ah. Abe, abe, dani. 10,000 ni. 10 ni. Nọ kẹ ne u rhie ba ẹ. Wa u rhie 3000 ọkẹ. Ẹ rhie mẹ o. Ọ rhie nu ẹ. Ẹ rhie mẹ, wa, wa, ẹ rhie mẹ o. Egbe, egbe i ginẹ na nian. Egbe i ginẹ na nian. Ẹ, balẹ, ọ ghi nọmba na gha tama ima ne yan. Wa vbe fia. Ọ gele gbe. Eya. Dọ gele gbe. Ẹ, ẹ, ẹ. Amo, amo wa khe ya fiọ ni. Amo wa khe ya fiọ ni. De emwi kherhe mẹ a wẹ mẹ wu mẹ khe ya fiẹ. A wa gbe, ebọ rhie ẹre. La wẹ a rhie nọmba ni. Ebọ rhie ẹre. Wa kẹ wẹ bu a dee. Te wa fi. 46, 47, 48. Change your one. 46, 47, 48. Ẹ, wa hẹmẹ, wa hẹmẹ. Ẹ, wẹ, wẹ. Wa easy. 46, 47, 48. Wa ya, you know what I fear? They coupon say late now. Ena Thursday. Abi, this one, this one, okay, okay. Saturday. Ọma pa wẹ, problem, eti aro ẹdọ vbe wẹ mu no. Problem, I expect you. Ma wa se jọngọ na, wa mi ma. Story yẹ jẹ rọ, yẹ jẹ dẹ, yẹ jẹ dẹ ba o, a o da mẹ. Okay. Wẹ a gha wo na ra. Iya! Gẹti. Ugore, ọ, wẹ, wẹ. Asẹ gbe wọ. Wẹ, wa na. Ugore, ugore, Okay, wa lẹ. Ọsisi ebiẹ, mẹ a eche. Ọsẹ gbigbo na. Ba forget that side. See na no, say no side na. Ba forget it. I say no, she. Yeah, you go na, you go na. Where ma go na, eh? Mama, ma le la lu a school, mo go school. Ẹ wa ba ile ba, ẹ fẹ́ kéré ní sí ẹnu yẹn. Gẹ́gẹ́ ló wà gbogbo, gbogbo ìwà fún. Ah. Miẹn. Mẹ ne u ya de wa sẹ sukuru. Ma. Baba na ya. Uyinmwẹ wẹ ọ ya mwẹ rhie nuẹn. Sokpan ẹgie wẹ, ẹgie to ne gie ẹmiọn. Ne iran do tu pọpọpọpọ, wẹ vbene iran ye. Wa. Ọsẹ na miẹn mẹ gun ọkpa rhie igho na ne ọ ya de vbe school. Uyinmwẹ wẹ ọ ya mwẹ rhie igho na nuẹn, ẹ i rọ vbe. Awẹ ma, awẹ ewẹn wẹ yi mẹ wẹ, wẹ ma ku ẹmwẹ. Wẹ ọ zẹ, wẹ ọ le mẹ, wẹ ọ tọn mẹ. Ẹdẹ a gbe iwe ọrẹ yan rhie ke. Ẹ si odi a ẹdẹ ya da. Ẹnẹ ya vbe ya rhie igho na nuẹn. Nuẹn fi, nuẹn fi na fi uyinmwẹ wẹ werriẹ. Wa wẹ sẹ. Ẹ yọ tẹ. Ẹ wẹ wo. Nọ kẹ nọ rọ. U ye yere, ẹ, sẹ gha filo ma wẹ vbe Ẹdo, vbe palọ. Vbe Ẹdo nọ hẹn? I na wẹ, zẹ ọmọ ọdọ ginmwẹ ẹre. Ne wẹ emwi zọrọ ne ima ni ra ma mọ ẹre vbe, ma mọ ọdiọn ẹre vbe ẹgbẹ, ni bun ni bun vberriọ. U ya yere, I na wẹ nuẹn ghi yu ẹre vbe a ma vbe a khian suẹn a ma wẹ ẹre. Baba yere. Ẹhẹn. Ukẹ ye wẹ, ẹ i rhie gbe, ẹ i rhie gbe suẹn a ma wẹ. Ma wẹ. Uwẹ mose fo, ẹwẹ. Vbene u mose? Kevbasa. Ọtẹn rẹ obọ rẹ na go. Ẹ, ye nọ. Ka, uwẹ vbe kede? Ọ wa kede o. Udu ye ma rre owa. Ọ gha rre owa ọkọ. Ẹgui, ọ na kue ya ladian vbe owa. Ẹhẹn. Iji. Sato. Wa like it. Wa like it, mose. Ẹ wa mose. Wẹ se. Uwẹ ma se wẹ nẹ? E ma se. Ẹ ma se nọ gbe mẹ o. Uwẹ mẹ nẹ o. Uwẹ dẹ. Abẹ na gọ. Yọ ma wẹ. Baba, se mẹ nọ. Ana. Wow. Ido mi nẹ. Mẹ gba o. Ọ ma wẹ ma gbe wẹ. Wẹ na yọ na kpa do ya lẹ ovbi mẹ owa. Ovbi akafa na. Ovbi akafa. Ẹ. Uwẹ yẹ. Erriọ a rrie vbe otọ. Ha? Erriọ a rrie. Erriọ vberriọ. Iran dẹghe ni sa mẹ. Ya yu wọn ya. Ya yu wọn ya. Vbene ghe vbe na ghe ghe na ya wọn. Laba! Laba! U ya wa kpọn. Gẹ, ẹ do mu ọmọ ya. Te I mu egbe ne ya ma ebe. Owa, te I mu egbe ne ya si igho nẹ. Ẹ jẹ, u yẹ lẹ wa. U ria lọ wa, wa sa wa jẹ wẹ, iye nọ yọ. Ẹ yọ wa wẹ. Wa sa wa bọ nẹ yẹ, yẹ. U bẹ bi dẹdẹ. Wa sa wa. Ne gbe, gbe. Gbe, ya le mi o. Ẹghi ovbi palọ, jo, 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 jo. Vbe I wa ghe nẹ ẹkun wa lulẹ rre. Iye, iye, kokhi. Ọ wẹ gha de, iran gbe baba wa, a gbe baba wa. Mẹ ghi sẹ evba. Ikpia vbe palọ. Iran ju gbe mwẹ nian nẹ. Na khara ni mẹ lo. Igho ma ghi a gbe wọn baba. Iran gbe mwẹ nẹ. Vbọ ghi wu na? Iran wẹ tọ mẹ iran 25,000. 25,000. Wa la ghogho, wa gbe, wa do gbọdọ yọ obọ, wa la ghogho. Ẹ na rhulẹ la owa. Igho ni mẹ viẹ ya ladian ika. Ọ ma gba vbe igho ni na do miẹn 22,000. Ẹ na ghi do rhie ne iran. Ne iran la ghogho ne iran ghẹ gbe wa. Ẹ na wẹ ya rhie ne ọ kẹre ikhẹ iran. Iran na ghi kpa. Baba, deghẹ irẹn, mẹ a wu. A wẹ imẹ wa sẹ otọ nọ, vbe ikpẹdẹ ya ne imẹ ya rre sẹ eke ne uwa ye na, ne iran ke iguere. A mẹ sẹ otọ emwi ne ọ khian nẹ. Baba, okiekie, ẹ mẹ ghi do ya ọghe iran wẹ, igho ni, te ọ viọ emwa ni rre, iran do ya fi ẹre. Ah, ye ne gbọ. Wẹ igho ni, ọ ma ni igho ya fi ekukpọn vbe ofi, ọ na do viọ emwa rre, iran ma koko asọn ma do viọ emwa igho ni. Ẹdẹ ne result ladian, wa ghi sẹ eke ne iran na viọ ẹdẹ ne result ladian, ọ ma ru, iran wẹ te ọ kpọ ẹre. Ah, baba, oghe nọ. Iran na do a kpeghe ẹre. Ye ne gbọ. Ye ne gbọ. Ah. Amọmọ, ẹse wẹ ghẹ gbuẹ. Sẹ baba. Ẹse wẹ ghẹ gbuẹ. Ọ wẹ vbene a miẹn aku a gha hẹ, a na gbe itẹ ga ẹe. Vbene ọ miẹn ọhẹ nọ, amọmọ. Ẹni ne itohan ne ọ gu wẹ ni, ọ si ẹre ne ọ na sẹtin fian. Vbene imẹ ye, a gha mu Ẹdo ba Oselu, gọe, mẹ ne erha, sẹtin fi mwẹ. Baba, ne uwẹ ya vbe mẹ ra vbe otọ, mẹ i fi wẹ igho. Ẹ o, u fi mwẹ, ẹ tu rhie vbọ. Imẹ rhie vbọ. Iya ro bu Osanobua. Wẹ ma kpuọ. U ma kpuọ. Ọni ẹvbo ẹdẹ nẹ. Ẹdẹ nẹ result. Ọla nọ, mi se wa ne result. Ọni ẹvbo na ma te gbagada. Egbe na. Ẹkun no gini. Ghẹ gbe owẹ sẹ. I wa ya. Wa do. Kọye. Akoyo. Wa do. Kọye. Eru wa ro wa. Eru wa ro wa. Iye uwa vbo? Ẹro wa. Eru wa ro wa. Iye uwa ro wa. Iyalekhue. Ọ vbe lẹ eso wẹ ladian, ne ọ do kha yin ẹro wa. Iro wa vbe fo ne Osa. Iyalekhue. Obọ rẹn gha vba ẹdẹ ọkpa. Iye wa khin. Ibiẹka wa khin. Irẹn ghẹ ne iran ya miẹn ọẹn. Irẹn ghẹ ne iran do a kẹdin ne owa. Irẹn na ba do a nọ di ye ro. Ye mẹ uye kẹkẹ rre. Maybe talk about it, no. Gbe okpekpe na wo ni ba wa guan nẹ, emwi iran mẹ ni je ro wa. Nọma. Baba wo. Baba. Baba ru iwe mwẹ. Mama ka kene baba ka ni. Ma tọ ri seku. Unu wa gbe uwa. Dọmọ gi wa ta wa ya wẹre. Baba wa ya kpe mwẹ ana. Wẹ ba wẹ gbe vbọ? Wẹ sẹ ya ba lọ mẹ. Ẹ, ni miẹn ta. De nu miẹn nu ta. Baba ro gua wẹ wẹre. Ọ wẹ do ri wẹ wọ. Gie wa rre ze, wa ka bu ata lọ gere. Ere ru ba o. Ọ sẹ mwẹ ba, ọ na ba wẹ vbe wẹ sẹ ma. Ru wẹ ghẹ ya. Ọ na vbe da na. Ọhọn ne ọ da, ọhọn ne unu vi kọbọ. Ọ vbe mẹ sẹ wa ne ma. Ugbẹn kẹghẹ ya tama wẹ, ẹ ghi tota wẹ ni, u gha wẹ suẹn, suẹn, suẹn. Ẹ sa wẹ ọ ma wẹ. The last one. Yes. Abuja. Ọmọ okhuo. Oh. Iye mẹ fẹ fo nẹ. That's it. Yeah. Bye, sir. How are you? Bye, sir. Sister, I want to go get her. Ya ya mi rọkpa. Ọ̀rọ̀ di oko wa. Dagbe. Ẹ bá wọ, ẹ bá wẹ. Ẹ wọ bọ. Abo hian. Egbe ma sasa. Laha, ọ fọ ire, igho ne I do rhie. Isẹ emwa ne dia, a i wẹ ma khama. Ya. La wa lu igho vbe mẹ. Ya kpo vbe guan. La, iye dẹkpẹ. Wa tètè mẹjọ na. Ọna wa mu. Ẹ wa tètè mẹjọ. Ayi, ma gu ẹguan. Ma ya tèmi kò bọ ẹ, ma khama wẹ. U wa tèmi kuen. U wa ma tèmi kuen. Wa kame wa. Ọ ghi tie mwẹ. Kula ọmọ kọ tẹ mwẹ. La, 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 kere ni ma nẹ, ma gha. Iyalekhue. Iyalekhue. Ma gha sa nu ẹ. Iyalekhue. Iya. Igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ mẹ sute kpe ma ta lele uẹ o. Ye nẹ kpe. Baba sunu. Ọmọ na sunu ya, ya, ọmọ kube ya. Ọ kua, ọmọ kọ. Ipa ipa. Nẹ kpe, kpe mi, nu fi ọda wa. Bi ọkụ ba, bi ọda. Egbe la, la, re ni ore la, na wa ni ya. La, la. La, la, la. Igho ni mẹ. Igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ mẹ o. Igho mwẹ mẹ o. Igho mwẹ mẹ o. Igho mwẹ o. Ayo, igho, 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 igho. Ọ, igho kẹrẹ ya sẹ kini. Una do have 2500. Iyalekhue, ọkọkọ fi wẹ. Unu kẹ mu wẹn. Igho kẹ yẹn. Ini igho ya imẹ mẹ kini. Ah! Igho mwẹ. Kẹmẹ. Kẹmẹ. Igho mwẹ. Igho mwẹ. Lagua. Igho mwẹ. Wa igho mwẹ. Wa igho mwẹ. Wa igho mwẹ. Ye nẹ gbe o. Baba. Oh. Emwi ne u khian ma ruẹ ni, ọ mwẹ na khin na ma. Ọ mwẹ na mwẹ. Ẹ mọ ya, mo ghi ije ma ruẹ ni. Baba, sẹ mẹ ẹ. Ẹ ghe mu, ẹ ghe mu. Kpanyọ ma re. Baba. Ẹ ka mẹ ma la, ẹ ka mẹ ma. Ẹ mọ ya. Ya ta mẹ. Ẹ ka ma, ẹ ka ma, ẹ ma. Ẹ ka ma. Tọ mẹ na mẹ ke na viẹ. Sẹ, viẹ. Ẹ ka mẹ ma. Avie, avie. Avie, avie, avie. Ma. Ọmọ, a te gbe wẹ ya, ya wa ka mi ye, okay. Ẹ ka mi ye, ka mi ye, ma.